Bongshibari ADC village ni Rangapania English Medium High School ni ground o football tournament final match songchajakha Sunoti Debbarma ni mungtwi. Tini final match wngkha, winner rokno rwjakha 15,000 tei trophy bo yapharjakha, match paya rokno bo rwkha 7,000. O football tournament o phaimanjak phaikha MDC Uma Shankar Debbarma tei Sub Zonal Chairman Suran Debbarma, YTF ni District Secretary Prafullo Debbarma. Sana muchung je tini khela rok naithothok khai cholikha ba wngkha, thwngmung rwkha. Abo kwbangma tabukni chwrai rok chwng nukjak tongo je chwrai rok kwbangma drugs chawi kwbangma no bibhinno rokom wngwi tongo. Aboni bisingo tini je khela rok rwjagwi je winner tiki tiki thangkha. Hambai joto media rokno. Tini mo Bongshibari o songchajak thwi thangnai Sunoti Debbarmani Memorial bini mukumu football tournament tini final match wngwi thangkha kisa swkang. Aro Bongshibari ni champion wngkha tei Don Bosco runner up wngkha. Borokni khela wngmani bisingtwi. Hwnkhe norok saimano chwng tini khela prai bondo wngwi thangbaikha chini amchaio, chini borok bishes khlai amchaio. Motwi khela, football, cricket, mane outdoor je khela prai bondo wngwi thangbaikha. Chini borok oino phaching dabi tongwi thangkha, bishes khlai mobile phaimani yagulo mobile. Erpore hamya manwi bai kwdal mani abo to tei sana nangliya. Sudu chuwak biri cigarette ya, drugs jatiyo rok thangnai chini backbone nosto wngwi tongmani jorao ang hambai rwnani muchungo thwi thangjaknai Sunoti Debbarmani sajla Pandab Debbarma bo, bo hai khe uddog khlainai, chwrairokno encourage khlainai, bongno oro muthungwi nai tini talsa tei khaksa tal romwi oro khela muthungwi nai, chwrairokno khelani proti tan khlai rwmani bagwi. Ar tini oro je thwngnairok, oro local ni je thwngnairok tei student rok, borokno ang best wishes rwo, borok thinango thangwi nai teibo kotor kotor club rogo, national, international rogo chance manthung hwnwi nai. Omo hai khe kwbangma jaga mo hai wngwi tongo khela tabuk kwbangma jaga. Omono chini chaitokmung, omo tabuk agugwi phaimani jora. Aboni bisingo chini ADC haphango chini Tipra Motha Bubagra ni twi je phaimani norok chwng jotono sio. Zonal bhitik thwngwi nai chwng tabuk district kainai, jeta sara Tripura ni bagwi TFL hwnwi khijak, Tripura Football League hwnwi nai chwng muthungwi tongo. Aroni theke bo chwng wngnai, chwng deprive khlaijagwi phaijak, suchito khlaijak. Chini borok talent tongo, thwngna kwrwng tongo, chwng kintu soi jagao thangwi nai chwng sujuk rwjakyani bagwi chwng khlai tongo. Omoni bisingtwi chwng tini chini thinangni chwrairok, borok sujuk mankha hwnkhe national international chini upcoming chwrairok, next generation rok borok bo utsaho wngnai. Haikhe chwng manwi hamya chama bai je gwdaljak borokno bo chwng yang kaham lamao twi phai manai. Abo simi khe khelani bisingtwi chini unity phaio, chini khela thwngnairokni body ni kathomo je sorini bini fit tongo. Ar chwng nugo tabuk kwbangma borok agi khela thwngyarok tabuk phung aisiri siri sarik rogo himwi ma tongo. Omo haini yakni theke bachini mano chini generation no fit mane no chini dopha fit, chini hodai fit, chini dopha fit. To joto tongthoklaijak norok to tini je khela ri tongmani. Abo tamo sana muchung je lukurokno kwbangma to tabuk jora to drugs rok chai obai tongo, omo hai rok tamo sana. O tini nimo khela to Sunoti Debbarma thwi thangnai joma chini kakima. Bini sitino tini khela rwjago. Knockout je tournament abo bo tisa team phaimani, tabuk tini khe last porjayo final duita team thwngkha. O khela rwmani bisingtwi chini amchaio je sikla tabukni je young chwrairok, je bai bai borokni drugs rok chawi nai bibhinno samung hamya bai je gwdalwi tongmani, khelani bisingtwi borokni utsaho, o je samung hamyano borok yakarwi phainani, borokno omo hai borokni bwkhao juar phaikha. Khela rokno nugwi borok anando, borokni kisa je tablet chanai ba je series nangnai omo hai rok borokni katikha. O khela rwmani bising chini amchaini kwbangma lukurok khatung khaja borok tongthokmani, borok je football no je hamjaknai rok borok anando buk khalaikha. Tei borok omo hai khe bwskango khela rwmani bisingtwi chini Tipra sorokno chwng jodi tablet chamani yakni katinai khe omo hai khalaikhe chao no hai hinwi ang mone khaio. Bo amchai kwlai mo? Mo chini mo PS Bishalgarh, Bongshibari BC, obo hai ta chini mo. Nwng khe khoroksa o jagani tamo? Ang khoroksa oroni ADC ni chairman. ADC chairman. Hwnkhe nwng tini o jaga khela jerwi tongmani, abo sabni mungwi hinwi sakha? Obo Sunoti Debbarma. Sunoti Debbarma. Bo khe thwimani bwswk years rok kakha? Bo thwimani motamoti 15 bosor. 15 bosor kakha. Tini bini mungwi khela rwkha. Bini. Bo tam tam team khela rwmani tini? Tamo tam team tini Raghunandan B tai Rangapania student team. Sabo kwplai khe jiti? Tini kwplai wngnai rok hwnkhe Raghunandan B team. Borokno tam tam rwjakha sokar? Borokno 15,000 cash rwkha, tai borokno thwi lwkha, tei jara thwngkwrwng tei series manai rokno bono hinkhe football tei bono chikon cup rwjak. Omo hai khe ta. Hwnkhe tini o je nogoroi phainai sab sab phai manjak. Nogoroi phainai bising tongo chini 19 Amtwai block ni chini MDC Umashankar, tei tongo chini sub zonal chairman, tei bibinno block ni president, tamhinai district ni president, tei abono karwi bo bibinno bisini chairman rok. Bo zonal ni chairman phai? Sub zonal bising sub zonal chairman. Abo mung tamo? Sasudon Debbarma. Okay, hwnkhe chini je o jaga tei phainai tei kebo phai manjak bai? Phai manjak tongo block president Sanjay Debbarma, block secretary chini Profulla Songrok. Tei abono karwi kwbangma bumung tongo, abo to bumung aswk kwbangma to swngo. Tai o je bini bwsarok je thwi thangnai ni bwsarok kebo to tongo oro? Bini bwsarok oro khoroksa tongo Pandab Debbarma. Pandab Debbarma. Bini mani mungwi bo oro twi khela kha ta. Hambai sano, hambai belai. Chwng Raghunandani kaisa team, mane B team, mane chwng tini winner wngna hinwi phaimani, winner wngkhano chwng, chwng tini belai tongthokmani. Obo bo jaga mwthwngjak omo? Omo Raghunand, Rangapani English Medium High School o ground math o mwthwngmani. Mane chwng tini winner belai khe tongthokmani winner wngma bagwi. Andro je winner wngmani tamo tamo rok mankha? Chwng winner manmani 50,000 rang mankha, hingkhe tai prize mankha si, hingkhe belai khe tongthokmani. Norok agi bo da thwngwi rok kwplai wngkha na, tini da first time hai khe kwplai? Chwng agi hingkhe mahai shield o, shield gwnango thwngwi paikha, hingkhe mahai trophy gwnango hingkhe chwng tabuk first. Acha, jiti mani yagulo nini team rokno tamo hambai koina muchung, kaham khe thwngkha borok bo? Ang bongno belai no hambai hambai rwphano se rwbailiya, borok belai kaham khe thwngkha tini. Mane jotono no ang hamya hinwi maya, jotono kaham khe thwngkha, belai belai hambai borokno. Nini mung khe tamo? Ani mung Subrai Debbarma. Hwnkhe bwskango norok teibo ma khe jora mankha ba chance mankha thwngna da uansuk? Chwng bwskango teibo kaham khe thwngnai. Omo khe winner twi tongnai. Winner twi tongnai. Hwnkhe norok tini je paimani, bahai rok ma tong je lukurokno ja nokni je chalai rokno tamo koina muchung je kwbangma borok rok drugs rok chawi kwbangma no kwlai tongbai hai diba? Amo hai rokno je tini winner wngmani tamo sana muchung amo hai rokno kok? Mane je drug rok chai tongnai, mane borok bo abo haino tongmung hamyano yakarwi, mahai khe thwngwi tongdi football rok, mane khela dula. Game, just any game phano thwngdi borok bo, abo hai tongmung hamyano yakarna wngthung. Omo khe no nini chalai. Ani koimung khe. Hambai. Ang Raghunandan Para. Raghunandan Para na? Raghunandan Para. Okay.